twafatiye ku kintu bita le volume des importations na reserve zihari. Aya mafaranga abonetse ni ukuvuga yuko tuca tugira ntunzenya, tuca tugira stock y'ibitoro y'amezi 3. Ico ni cyambere. Kigira kabiri, ama importation sensible, dufate ifumbire n'ibindi bijya medicament, imiti. Kimwe bitanga mbango ari kibuni litiro n'inusu cyangwa 1018 ubu kigwa 30. Hanyuma isima ya Buseko yaduze 33 kwijana. Isima yitwa Dangote yaduze 55 kwijana. Isukari yaduze 185 kwijana. Ibifumbire murabizi neza ko ibintu ifumbire ari byo biri mu bintu bituma ibintu umwimbu uboneka mu gihugu. Uno munsi mu gihugu cyose aba ibyo bita gupirika, ni ukuvuga ifumbire bashira mu bigori cyangwa mu zindi buto ziriko zirakura. Ubu no munsi iyo fumbire igugwa kuri marché parallèle yaduze ifumbire yitwa Imbura yaduze 125 kwijana. Umuti no kugwiza umwimbu no gutunganya ibintu neza, governance transparent ni umuti wonyine. Ivyo bindi byose jenda katware ninde mu mbabare. Zaduze 76 kwijana. Amavuta yitwa Golden yaduze 60 kwijana. Amavuta ya Savonoro yitwa Cookie yaduze 184 kwijana. Ifarini murantunga sifarini ni amata ajya yifu nido amagarama 400 yaduze 23 kwijana. Amazi Kinju yaduze 36 kwijana. Icyitwa Kibe Magi 61 n'ibice 9 kwijana. Mayonnaise yaduze 90 n'ibice 1 kwijana. Bleba yaduze 53 n'ibice 8 kwijana. Umunyu n'ubwa mbere kuva Burundi kwitwa Burundi umunyu duze n'ubwa mbere. Umunyu waduze 120 kwijana. Hanyuma ibitoro, aha rero murabizi ko kugira uronke igitoro make no gihugu ari kibazo. Aha rero igitoro twafatiye kuri barye babivoma mu mastation bagashaka kwitana za parallel. Murabizi neza ko ari amasoko ubuyaje ya soko bita ngo niyo mu mbega amuciki kwekamwe abayi Nyamitanga. Twafatiye kwisoko mu Nyamitanga, ubu ni officiel mwese murabizi. Iyo soko y'Nyamitanga mugasi Nyamitanga gusa ni henshi. Iyo soko y'Nyamitanga mu mezi anaheze ilitiro kimwe bitanga mbango ari kibuni ilitiro n'inusu cyangwa 1018 ubu kigwa 30. Hanyuma isima ya Buseko yaduze 33 kwijana. Isima yitwa Dangote yaduze 55 kwijana. Isukari yaduze 185 kwijana. Ibifumbire murabizi neza ko ibintu ifumbire ari byo biri mu bintu bituma ibintu umwimbu uboneka mu gihugu. Uno munsi mu gihugu cyose aba ibyo bita gupirika, ni ukuvuga ifumbire bashira mu bigori cyangwa mu zindi buto ziriko zirakura. Ubu no munsi iyo fumbire igugwa kuri marché parallèle yaduze ifumbire yitwa Imbura yaduze 125 kwijana n'ibice 8. Inzahabu igarama y'inzahabu yaduze 316 n'ibice 6 kwijana. Hanyuma ifarine
y'ingano yaduze 23 kw'ijana, umukate waduze 100 kw'ijana. Aho ni mu mezi ane, muze murabiraba neza. Razwari kanyuma ko kumugana ibyo bintu byahora biduga, nukuri byahora biduga, byaduje 100 kw'ijana. Nukubivuga abanywa inzoga muzorabe, jewe ntazonywa mugabo ndavyumva babivuga, bavuga yuko mu bubare baba bifise ari zaduze ku 36 kw'ijana. Iyo ni Amstel ku isoko parallele. Hanyuma Primus yaduze 6 kw'ijana, Ifana yaduze 56 n'ibice 2 kw'ijana. Gukotesha imodoka murabizi neza yuko abantu benshi bakotesha, baba baja ku maziko, baba hehe, imanza yaduze 200 kw'ijana. Hanyuma iyo ni voiture ntuze imodoka double cabine izi zisanzwe yaduze 233 kw'ijana. Hanyuma gupanga twafatiye ku mpano zeya, urumva nibiciro twagiye kurondera tufatiye ku byo Istebu yari yagize mu mwaka mu mezi ane aheze. Twese tugenda kuraba ibiciro bihari ubu. Twasanze mu hajya bita standing do moyen standing, tuko twagize ya moyenne, twasanze inzu isanzwe chambre na salo yaduze 100 kw'ijana. Hanyuma ni ya de chambre na salo nuko nyene niko byagenze. Ariko inzu ifise 3 chambre yo yaraduze cyane, aho kuduga 100 kw'ijana yaduze 150 kw'ijana, dufatiye ku manuze nyakumatohoza twagize. Hanyuma ibijanye no kwiyunguruza, aha tuvuga ku bintu byo mu gisagara no mu gihugu hagati. Ku bintu byo kwiyunguruza dufate nk'umuntu avuye ngaha mu gisagara agenda mu Kanyosha, uno munsi taxi ni 50. Abamuze kuzifata uba wihuta, mugabo ubu bageramwe byo guterateranya, mugabo navyoni byaraduze. Twasanze rero iyo transport yaduze 400 kw'ijana. Hanyuma ruguru ibintu byo kwiyunguruza ruguru, ukize Imana ukaronka imodoka, usanga amafaranga yavuye kuri yari nko kuri rimwe ashaja kuri kabiri. Donc ni simple double kubijanye na transport à l'intérieur du pays. Ikirato, umuntu agiye kugura ikirato gisanzwe bijya bya occasion byaduze 150 kw'ijana, ufatiye ku biciro byari bihari mu mezi ane aheze. Hanyuma gashati gasanzwe kajya gasanzwe n'ishati yaho uri kugura 25, ubu uyu ngo 50, nukuvuga yaduze 100 kw'ijana. Ibi bintu rero murabona neza yuko atakintu na kimwe mu bisanzwe cy'ubuzima bw'igihugu. Iki kimwe twita l'inflation généralisée cyangwa la hausse des prix généralisée mu majambo yumvikana. La hausse des prix généralisée, sinzi umuntu umukozi no twavuganye no munsi mu gatondo acambwira ngo rega ngo biharage ngo byahora bigwa 3500, ngo mugabo ngo no munsi mwindi ugende wabishize ko tuwasa ngo bya 38, sinzi ko ari ivyo nivyo je nivyo yambari ngo byaduze kuri 3,800. None twe ndabisubiyemo ndabigaruke, turafise inzego imbere umushikiranganje w'ubudandaje, none bakora iki? Nafuba atanga imihoho basi tubone ko yabaye umuntu avuga ati jewe nuko byananiye ndemeye, atanga imihoho hanyuma tweze byigwe, canke leta yose itanga imihoho, kuko nivyijejwe twumvikane. Erega ni kuraje jewe mbiburaya, iyo umuntu bimunaniye kintu cyerekana ko ari umugabo atanga imihoho akerekana ko ibyo bintu byamunaniye. Kuko tuvuze gutanga imihoho ntituvuze ko igihugu kica kimwe, bafuma bagaruka, mugabo bakagaruka bavuga bati tuzanye amaraso mashasha, tuzanye ibindi vyumviro bishasha.
niko bigenda mugabo rero iwacu biragoye kubera icyo umuntu akurako kubera kiriya kintu bakurako bafungura bica bigora rero nukuri twagomba mu ncamake tuvuge ibintu tubona yuko leta yokora kugira ngo ibi bintu bihagarare. Ntitubwira leta gusa natwe turibwira. Ubwa mbere icyo twita resolution à court terme, we tubona yuko imbere yuko mvuga ibyokorwa nagira mbanza mvuga ikindi kintu gikomeye. Ibi bintu bijanye n'izimba ry'ibintu birafatanye cyane n'ikintu bita amadovize, amafaranga ava makungu. Nabivuze mu mvo za mbere, navuze ko ari ikibazo kijanye n'ibyo twimbura, nababwiye yuko ibi bintu igituma biduga bibura gutya nimvo zibiri nyamukuru, ni ikibazo cy'amadovize, ikena ry'amafaranga y'agaciro, n'ikibazo kijanye n'umwimbu muke. Nivyo bintu bibiri. Akacazigira gatatu rero ba bantu b'umwina bafise ingufu no dukeya tubonetse bacatwigarurira kugira ngo batunge abandi bahwere. Kuko murabizi mu kino gihugu no munsi ntitugira ikintu bita classe moyenne. Classe moyenne nse murabizi. Classe moyenne ni ba bantu bashobora kurunka kimwe twita les 4 besoins fondamentaux de l'homme. Bisigura iki les 4 besoins fondamentaux de l'homme? Ni igihe umuntu ashobora gufungura bitamugoye, agashobora kuronka kikumusaba bitamugoye, agashobora kuronka agahuzu kameshe yambara bitamugoye, agashobora kwivuza bitamugoye. Erega arico nibagiye. Ibintu vy'imiti. Uno munsi kugira mituwe cendazi umuntu yahevye akazi. Umuntu uheze yahora akora muri education. Uyo muntu yagiye kuvuza umwana wiwe. Avuga ati jewe umushahara wanje mpembwa 350. Agenda kuvuza umwana acabura ingene acabura umuti. Araronda umuti wose arabura kuri mituweli. Ugiye berekana mituweli ntibawuguha. Mugabo uvuze ubanza kuvuga uti ni mu muyo muti hanyuma ugahita mituweli mu nyuma. None mwebwe ivyo bintu bishoboka byumvikana. Abantu bivuza bamwe bafashwa bagwaye mu mutwe kwa rujana. Uno munsi barahagaritse. Sinzi ko byo mwari mubizi. Barahagaritse kubavura ngo leta yoheraniye amafaranga menshi nibabanze babari. Aba solidarite uko nyene, mituweli uko nyene. Nari mu bico gihugu turimo kimeze gute? Gihugu turimo kimeze gute? Abashinga amateka bari. Ndasubiye kubaza ndasubiye guhamagara. Abashinga amateka bari. Barihi. Ujya mu mushinga amateka ndazi. Ngabo rero baraba neza. Jewe rero ico nagira ndababwiza ukuri. Bantu b'Imana shengero muri hano. Ingingo 39 y'ibizwa shingiro. N'izindi ngingo nyinshi bimwe bita bimwe y'amakonvansi ubundi bwasinya buravuga neza duhere kuri ya pacte international relatif aux droits socio-économiques et culturels. Iravuga ivyo leta igomba gukora n'ingene igomba kubikora. Kirazira mu gihugu ko hari umuntu abaho adashobora kuronka ivyo akenera hari leta. Kirazira iyo ni declaration igihugu casi n'amasezerano igihugu casinye. Iyumvira abantu badashobora kwivuza numva ivyo bintu bigenda gute. Kuko nako ndavuga ko mu gihugu atakintu bita classe moyenne kikibaho. Ata classe moyenne kiriho rero. Navuze ibintu bigize classe moyenne bica bigora ingene abantu bashobora kuduza umwimbu. Umwimbu ntushoboka igihe abantu batariko barakora uko bagomba gukora. Nagira mbaze beka harabo kuri televiziyo y'igihugu cyangwa radio bari ngaha. Haraba mukubera batwato kwemera ko bicisha. Nico gituma batazi. Mugabo n'undi abisubiye. Bajya ntibakorera president. Bajya ntibakorera umushikiranganje. Bajya bakorera abanyagihugu kuko ndabigarutseko
bajya bahembwa amakuru n'amatagisi yacu y'abanyagihugu bavyumve n'umukuru w'igihugu n'inzego zose zihembwa amakuru n'amatagisi y'abanyagihugu twebwe turafise itegeko n'uburenganzira bwo kubabwira ikitubabaje turafise ubwo burenganzira kuko hari igihe abantu batavyumva canke bavyitiranya rero jewe nibaza yuko tugomba gukora ibintu byose bikwiye kugira ngo iki gihugu kive muri kano kaga turimo le pays en crise il faut ko tuvyumvikana igihugu kiri muri crise économique igihugu kiri muri crise économique iyumvire tugira tumare imyaka 2 imyaka 3 abantu badashobora kuyunguruza abantu badashobora kuzana ibintu mundu guheze je naronse umwavu mukeya w'abantu turiko turafasha ruguru kugira ngo ibintu byo gusaba bivemo uyo mwavu nagenda babwire ko twarone nyene tukura mu kibanzo urimo kugira ngo ushike turabura kopo turabura imodoka yahora iriho amafaranga 50 kugira ngo bizane twayishira mu amajana 5 none mu byo bintu byogenda gute nico gituma dusavye abashinga amateka dusavye inzego ikindi naco muhuza mbega umuhuza yagiye umuhuza yagiye mugende murabe remission z'umuhuza ajeje gutora umuti w'ibibazo hagati y'abenegihugu na leta umuhuza c'est pas possible ibyo bintu erega n'ubundi ndagiye ndavyibutse sijya modoka bagendamo bijya bitoro bakonsoma ajya amafaranga bafungura ajya amazu barimwe n'amakori n'amatagisi y'abanyagihugu ndabwetse bavyumve ndazi ko ibintu hari abantu bijya mu matwi mugabo nta kundi nukuri jewe ndabisavye n'ubu ndasubiye gusaba nibadufashe bumve yuko ibintu bitameze neza mwese ndisiri nta numwe bitabubwira bashike ndakire tuba ngaha nta numwe bitabubwira gushika ngaha ibi bintu rero nukuri ndagira abantu bizana politike y'abagomba ibibanza nta politike irimo ni ibintu by'ubutunzi ibintu by'ubutunzi ni scientifique ibi nta politike irimo kuko hari abantu bashaka kwizana politike twebwe nta politike turiko tuvuga ibintu biraba igihugu rero mu ncamake ibintu tubona vyokorwa ubwa mbere ni twebwe tubikwa vubi tube muri biki tudahora tugenda n'amaguru warose 5,000-10,000 wiyo kugenda n'amaguru bica bigenda bica bifasha jewe rero mu ncamake nukuri iyo ndiko ndaraba ino situation jewe irambabaza nk'ubu abapolitisiye bose n'abatwara iyo duze ruguru mugura bariko bariruka bo bibereye mu matora gusa none mu matora birukanwe c'est quoi mu bisanzwe umunyagihugu n'utwara icyo bapfana si amatora bapfana icyo mumariye rero turasabye n'ukuri ibi bintu tuvuze abavyumviriza babifata nk'impanuro erega handi bibabiriha amafaranga mbe mwari mubizi izi ni consultants ziriho amafaranga amamiliyoni n'amamiliyoni mugabo twe tubihereza muri leta bakuri gusa mugabo wo kudushimira azumva nk'umwe cyangwa undi ariko atwiruka niko bimeze mugabo ivyo nabivuze abari babantu mu gihugu nk'icyo uca usanga ari babantu bimwe navuga urumva umuntu adandaza ati ko aronka amamiliyoni none ndabakaruriye none mwiyumvire ukuye amadolari muri banki kana cyangwa muri BRB wayaguze kuri 3,000 idolari rimwe rizo 3,000 ugaje kugurisha 8,000 urumva iyo nyungu kweli urumva iyo nyungu 3, 5 yoza kudandaza iri gwaranigana na nuze bigenze gute ntidashobora ivyo rero byo nivyo bibazo bihari mu gihugu twebwe twifuza yuko ivyo bintu byova abatagomba kubikura nuko babifisemo inyungu kandi leta yobishaka nono munsi jo divye uno munsi nyene nibaduhamagare tubivugane tubere nyene bigende baduhamagare tuturi ngaha nibaduhamagare jewe rero nagira ndabashimire ngeze ngaha ivyo ni bitemewe n'amategeko ikibi ni gukora ikintu kiri andeho dolarwa mugabe ikintu kiri mu mategeko n'ugikora ndagicishije gutyo dini maniere brute ngira ngogire
donc manifestation iri n'amategeko kandi igipolisi nibo baza kuyankadra kugira ngo abantu berekane icyo ikibababaje wibisanzwe nje sinagize imyerekano je nyine no nzafata iki none nzogenda gute rega biragoye jewe ntegeza kugira ibintu bimbabaje nkabivuga ikigendo rero nacishe nakigaruka muti kubera iki ibintu biguma biduga donc bita en fait les prix sont immaîtrisables actuellement ibiciro ubuya nta muntu abigira nabigize na jewe ni umukozi kari kwavuganye shabugira ngo rega ngo biharage byaduze ko amajana 3 ubunye urumva ivyo biva ku bintu bibiri ndavuga d'offre de la demande ibihura urumva donc hariho instabilité des prix mu buryo buri generalize ivyo nivyo vya mbere ni ukuvuga yuko uno munsi hari kibazo c'umwimbu uba ibintu biva mu gihe erega mwe twababwiye nitwavuze umufundi ujya yubaka inzu yahora yubaka ku miliyoni 100 uno munsi ubu yubaka ku miliyoni 300 ibintu byose byaraduze umuyede yaraduze umufundi yaraduze ibintu byose byaraduze donc murabona mu document twavuze ibiciro n'amaserivisi ibintu byose rero uno munsi bigeze ahantu atamuma en fait les prix sont incontrôlables nta muntu ashobora kubikontorora du hakwiye cyangwa ko hakwiye inama kuko mayihuta byo mbere mwari muzi mbere hariho inama ariko yatunganywa administration tuzobigaruka mugabo yahagaze hasigaye umunsi umwe cyangwa iminsi irwira ngo ibe résultat général de l'administration yacihagarara yazaza kuba mu n'umunsi mu minsi ziheze jema invitation ngo ndabisenga abo ngize invitation n'imipira baranzani izi invitation bakuru barabihagaritse urumva ibibazo rero nyamukuru burya biraha kandi twese turonka insiguro turakeneye kumenya insiguro abantu turafise ibibazo mugabo aho abantu kugira ngo tujyanwe dutorere umuti haraba hitamwo ko biguma byigirwa munsi y'amezi ivyo bintu ntibishoboka ibibazo ni byacu nta muntu afise n'isolution magique mwa bino bintu uyifise atwara nayiduha nibabize twese tuvyigire hamwe kugira ngo twese turi mu bwato bumwe iki kintu nico je mbona ibiduga ry'ibiciro rero je ndagereza kwishura mu majambo makeya nuko hari kibazo cha instabilité des prix kubera atamwimbu kuyuhaba mu bindi bihugu iyo habaye iki situation nk'iyi mu gihugu umwimbu kaba muke baca bagira hari cyo bita balance commerciale ijana n'ikintu bita balance de paiement balance commerciale rero uraba umwimbu ufise mu gihugu n'ukura hanze iyo mu gihugu baye muke ucurangura ibintu bigaca bigwiye gutyo niko ibihugu byose bifunctiona mugabo twebwe ntibikunda kubera sinzi ko ari kubura capacité sinzi ko ari kubura je ne sais pas mugabo ivyo bintu ntivyigira bibi rero nibaza yuko tukwiye kuvyigira hamwe twese atari umwavuyemo hanyuma imboneza news ati abantu boruvandika ndagisubire ati boruvandika uburenganzira bwabo mbere byagenda gutya erega reka ndakubwira burya hari igihe abantu batwara bihenda bakinda kubintu jewe sinari bwabi umugabo naravyumvise hari abantu bagenda baranigagura abantu kubera batwara mu 2002 mu 2005 babona abantu barahoze barabuza no kugandara murabizi mumbabarire reka rugomba gutanga barabuza n'abantu kugandara abantu barahora ntibabone bahoze no mubizi mwese ora barahoze kubera bavugira mugabo umwaka umwe urahera indi myaka irahera mwarabonye ibyabaye mu 1988 ntega maranga mwarabonye ibyabaye mu 1993 gutyo hari ikintu bita mu mvugo y'ubuhinga la transmission transgénérationnelle ubonye abantu bahoze bariko bararenganya nuko pa utwara kwibaza gufisa amahoro muri kuriyenga ahubwo igihugu gira amahoro n'ahantu abantu bavuga ikibaba kabaje twebwe rero leta nyambi igomba ko mu by'ukuri menye icyo abantu biyumvira nibareke bavuge nireke biyerekane mugabo bacunge ntege muragira nabundi jewe sinemera umuntu abomora ikintu cy'umuntu sinemera umuntu ahotera umuntu ivyo jewe je suis le partisan
de la non violence jewe kandi ariko no muri rukomeye gusa ariko tumeze ntidugomba umuntu yonona ibintu by'abantu mugabo nibatureka tuvuge icyo twiyumvira nk'ibibazo bihari uno munsi twe turakeneye kuvuga icyo twiyumvira kandi nk'ubu twagira tubashimire kubera ubona ko babivuze kandi batwirutse ko sinzi ko batabimenye mugabo ntibabimenye ko mwese harimo umwami wabo mugabo ntibatwirutse ibi nibyo dushaka rero umuntu avuga icyo yiyumvira nimwe bariko baravuga ahubwo je nagira sabi muribuka byagihe abantu bari kwiyandikisha mu matora jewe nari mu mahanga mugabo nje nari cyo ndabivuga ko abamaradiyo yaje mwa abantu barasubirikije bikiya bikintu byerekana bavuga bati none mwe mutumariye iki ijya ni message bariko baratanga n'ubu rero je noza ko bishobora akavuga gacupa ngo gahagarika gatowe ibarere agacupa ntacyo byica mugabo rero bavuga ngo baca bagwara mu mutwe nabibabwiye ngo kubera ngo bacagira ivyiyumviro byinshi oya umunsi umwe si munini barashobora kwihangana mugabo by'ukuri leta yumve yuko kamwe abantu bababaye erega hari abashobora kuba batabyumva cyangwa batabizi abantu barababaye kubera iyi situation ibiciro imishahara ishobora kuduga kubera bijyana sigura ariko ibintu biguma byononekana jewe rero nibaza yuko leta ikwiye kudufasha nk'uko yaturetse ikareka abantu bakavuga Gildas Yihundi Mundu muri BBC ati ibintu biri uko biri ati mugabo twagira tubabaze mwe mubona neza na neza reforme yohera he kugira ngo ibintu bigende neza umve ndababwire bane bamara ndabakarurira ntagire kukarurira muri uka Obey avant 2008 yari douane impôt na recette na service gire by'amarodo base administrative muri baca bagira recrutement international bafashijwe n'ishyirahamwe ryitwa Trademark East Africa hanyuma bagize iyo recrutement baca barokita umuzungu w'Irlande yitwa Kiran Hormes ico gihe Obey yegeranya amamiliyaridi 300 niyo begeranya mu mwaka umwe ntuze yamaze kugira ama reforme Kiran Hormes baci baje ku miliyoni miliyaridi y'amajana mu myaka 3 bari bageze ku mamiliyaridi ku miliyaridi n'inusu urenga ubu uya turi ku mamiliyaridi magera muri bici amamiliyaridi hafi 2,000 twari ku mamiliyaridi 1,500 do kwa mamiliyaridi 300 kubera reforme igizwe n'umuntu muganda ndababwira murazi babenga yiruka sinzi ko mubizi mwese baramwirutse ko ku buryo atakomuka baramuhaye ikamyo double kabine ya police baramugira niya kabiri mu nyuma te barataromuka kubera iki yari korondera kuzana impinduka mwese mwari munzi yuko umuntu agiye kumuduwaniye mu verempo isi n'ijuru byabimumanukiye ko amafaranga ni mubizi none ko byari bimeze abo bantu rero barakoze bishoboka byose kugira ngo bagire bamugwanye ntagire rero nisho kibazo cyawe mu ncamake reforme ya mbere ahantu yoba c'est dans l'administration igihe tuzoma dufise administration dufise uno munsi murazi neza twarasabye yuko hoja uri secrétaire permanent mu bindi bihugu ibya politike bashobora gucangana mugabo administration mu fonctionne mugabo twebwe bicanganye cyose cyo bicanganira rimwe nibagira une réforme profonde de l'administration publique du kijya kintu navuze cuko base yuko habareze tajene sinzi ko bavyashe turindire turabe eka bazoshobora kubigira vuba mugabe igihe cyose l'administration publique tazobira biri solide ngo hajemo abantu atari abantu b'abanyamigambi ngo bajemo bafise ubuhinga bagira kimwe bita contrat de performance tuzoguma turi mwa bino bibazo n'ubu kuko nugutandukanye umupolitise mu bisanzwe wowe wagira ico bita imbono vision administration nayo cishira mu ngiro la vision igihe rero ibyo bintu bibiri bitariko birakorana nakigeye donc rero reforme ya mbere yohera ngaho ahandi hantu reforme iteza kuba ni mu butungane
il doit y avoir de la réforme profonde mu kintu cyitwa la justice kugira ngo abantu bagire confiance. Narumvise ko bategura les états généraux kugira ngo basubire navyo vyofasha. Ikigira gatatu n'abapoliticiens. Twebwe abarundi tugomba kumenya yuko abantu bari imbere zacu. Kutora umuntu avuye mu busa adashobora gutunganya urugo rwiwe mugabo gashobora kugira ngo gutunganya igihugu bugiye byose bikiranga bipfira ngaho burya umuntu akaza adashobora kwandika izina ryiwe bagiye gutwara abandi atazi adashobora kwitwara wenyine mu mbabare ndavuga gutyo burya byose bipfira. Le leadership est fort, éclairé et capable. Rero iyo reforme nayo rero ubona abanyagihugu hari umuntu ashobora kubikora uwitwa muri Etazi n'uwitwa George Washington yashizeho ribanza za Etazi yarabikoze mugabo si henshi muri Afrika bashobora kubikora ni bake hariho n'abandi babikoze mugabo si henshi. Rero reforme ni ibyo nibije mu mutwe gutyo gusa mugabo habaye inama muri Kabagaza ibintu byose yubatse yaragize ikintu bitara conference de cadre byose byagiye byavuye haje baca barabwira bakazana n'abanyamahanga bakabwira ngo badufashe ayo ma reforme rero yaheza agafasha gusura. Hanyuma mugira muje kuraba abatwara ubutumwa mwashiriye n'ubu nibituko turababwira ega nabe tubabwira cyane ndikora kwishura ibinye tubabwire tubabari tubibutse ndabakora abasuku bacu. Igira kabiri tubahe izi solution tuzibahe amaso mu yandi. Kigira gatatu tubereke ko turi prêt kugira tubafashe. Ejo twari kumwe n'umushikiranganje w'ibigenda n'andi makuru nga dans un autre cadre nuko twari mu bitari bike nawe twifuza rero yuko twese twumva ko atanu badashobora guterera muti uriko bimaze igihe kirekire ikora none kumengo impact y'ibintu mukora ntibiboneka. Reka ndababwira twebwe dukora akazi kacu. Reka ndakubwira bavuga ngo uvuze umuduri avuze umuduri uvuze inanga avuze inanga jewe sinzoza gukora iby'umushikiranganje kanaka bikora kandi ntari umushikiranganje eka sinzoza gukora iby'umujournaliste kandi ntari umujournaliste jewe ibyo nkora ni ndiko ndakora. Impact nayo burya ni yinyene gusa impact twifuza twe turi mu kintu bita éveil de conscience kugira ngo tukangurira abantu haba dutange n'inyishu igihe baje kubishira mu ngiro tubishira mu ngiro urumva je sino chambatswa ivy'undi mugabo cyangwa undi mufaso turumvikana. Igihugu ni urabona entreprise hari mu yitwa Fayore na Taylor bashizeho le fonctionnement de l'entreprise kugira ngo ishobore gukora neza. Barerekanye neza yuko kugira ngo entreprise ishobore gufunctiona neza nta service yinjira mu yindi barahana ni rore nk'ubu gato bivuze mwabanyesha ko tubabahaye namwe muca muhereza abandi gutyo mugabe iyo habaye iyo hariho sheni cikiye hagati no hacaba ingorane. Tugomba rero gufunctiona ku buryo iyo rore iba twese tugomba ko mu bwato ntihagire umwe agira. Hanyuma ngende babwire ku isi nzima n'abategetsi bake bakora abasuku mu mbabarire n'abasuku bake bakora bari imbere y'abandi badafise abanyagihugu bariyeveye abanyagihugu basinziriye n'abategetsi basha bisinziriye. Niko bimeze kuko umuntu ingene akoze umuntu udasanatire arakunda confort umuntu udasanatire arakunda kumererwa neza sergoyisme outrance umuntu arafise akaruhu kuyikunda nico gituma hari inzego ziragira abashizeho le fonctionnement de l'État bavuze bati agomba kuba n'amashaka amateka ubutungane na kubera iki opposition pourquoi no kugira ngo ntihagire umuntu yibaza ko ari washoboye byose agitangaza nibyo miliyoni 500 zasabwe mbe mubona zizofasha iki zimwe z'amadolari hacovamwo ibintu bikimeze kubiri muti izi miliyoni 500
mwasabye mwavuze ko turonderwa mubona byofasha iki ibintu bikimeze gutya reka ndababwire mu bisanzwe ibintu by'ubutunzi mwabivuze tumaze imyaka myinshi cyane mu bisanzwe aha twafatiye ku kintu bita le volume des importations na reserve zihari aya mafaranga abonetse ni ukuvuga yuko tuca tugira ntunzenya tuca tugira stock y'ibitoro y'amezi 3 icyo ni cyambere kigira kabiri ama importation sensible dufate ifumbire n'ibindi bijya imedicament imiti bica biboneka tuca tugira stock mugabo kugira ibyo bikunde nuko bajya abantu b'umwina babantu bari muri leta badandaza babanza gukinjura hanyuma bigakorwa n'abantu atanyurwa bifisemo hanyuma nabivuze nk'ibintu bijyanye n'ibitoro abantu barasa amadovize nibapibiriye liste yabo tubabone twese tubamenye tubakurikirana mugabo kubera batabikurikirana sindababwiye akantu muri tribunal de commerce aho usanga abantu birirwa baniganira kubera bibanye bamwe badashaka kuboneka bafise abantu babakoresha mugabo badashaka kuboneka bagacaza kubura rero birashoboka kuko bica bidufasha biri muri amasura avuga des solutions à court terme igihe rero muri turuwamba tuca turondera des solutions à moyen terme narabivuze byose donc nimwe navuga birafise ukuntu bigenda birakurikirana uburindiriye ko ibigori vyera uburindiriye ko ibiharage vyera uburindiriye ko imbuto zogize ziza gutyo ugaca usanga iko kiraba stabilize mugabo rero umuntu w'umuzuma ntagira umwanya wo kwumvira ibintu nk'ibi ndakubwica ukuri ariko amadovize ikintu ca mbere yumvira ningene yanyuruza yashasha ku ruhande nico cyumviro kiza mubwo nyene ivyo rero tugomba kubibanye hanyuma Bujumbura 24 Buja 24 ati FMI yarasinye amasezerano na leta y'u Burundi tinone amasezerano ameze gute bimeze gute mu ijambo rimwe nico numvise uvuga ubaza ibyo ari byo ayo masezerano yaje inyuma yo gukuraho ibihano byari byafashwe muri 2015 cyangwa après 2016 bifatwa na Union Européenne n'abandi bafashe Burundi barabifata bipfuyeho hanyuma ingene zijya institutions zifunctiona bagiranira ikintu bita amase accord iyo accord rero ikaba ari accord iherekezwa n'ibintu bita réforme économique budgétaire et financière izo réforme rero leta nizemera leta itazemeye ibintu bisha bihagarara kandi ukene bafunctiona c'est pas seulement au Burundi ni mwisi yose niko izo amezi ya fonction Burundi rero basinyanye amasezerano mengo y'amezi 38 turuwaza amasezerano yateza kuza aba evaluer chaque 6 mois evaluation yerekezwa n'ikintu bita Rovi iyo Rovi hari n'emission ivo Washington ikaza ku evaluer karaba ko ivyo basezeranye biko biraja mu ngiro cyane cyane mu by'amareforme des réformes nabivuze budgétaire financière économique etc. Rero Rovi ya mbere yarabaye concluant ega biri kuri site zabo vous pouvez vérifier vous-même iyo Rovi rero ibaye concluant icyerekezwa n'amadolari miliyoni 60 iyo ibaye concluant ubu rero jewe amakuru mfise ho bariho zibiri canke zitatu byanze ko ziba concluant kuko chaque 6 mois rapport iza kubwira umengo bari basinyiraniye hafi amamiliyoni 260 sima mwana ya carbone mwayo rero hoba jorodi ako conditionnel hamaze kuba débloqué tranche imwe kubera Rovi imwe ariyo baye concluant kandi Rovi baye concluant biri simple il suffit seulement d'aller sur le site DFM uco bibona mugende murabe Rovi ryari ya mbere yabaye concluant Rovi ya kabiri ateza kuciba concluant après 6 mois 7 mois umuce muraba muzosanga nabivuze accord de conditionnel izo zombi zose hanimira concluant iyo rero kibazo gica kibaho iyo zitabaye concluant n'abandi babayere bose nta n'umusubira kugira kuko bose basa n'abahaye manda OFMI ibibazo rero byose biriho muri ivyo gituma bitaba nikazo cya governance na transparence
biva kuki wa mwina wa muno yanda ndende y'abantu bamwe bamwe bafise ingufu. Ibyo bintu rero ni ikibazo gikomeye. Ico kibazo je nibaza ko ndacishuye n'agaciye gute. Muti Shima FM. Shima FM muti leta yarafashe ingingo yo gushira ubuhinga bushasha kugira ngo tugire najyana babwire. Burya buhinga mu bisanzwe jewe ndababwira kinabwoye mu analyst. Burya bwaje kutubwira muti mwebwe rero ni mwihangane mwifate musangire duke mufise nta bitoro mwimirije kuronka. Jewe ni interpretation nabonye muri bijya bintu. Muravyumva? Jewe mbona ijya solution jewe nabwira ndagenda ku isi kwere. Nta mwaka uhera nagiye muri Etazini, Iburaya, Canada, Aziya ngoma ngenda. Nagenda babwire ko atarame ku isi ibintu cy'indasho. Abantu banigana no kubonka amafaranga kugira ngo bahuri ito. Ugaza kunigana n'ingene ukiro. Umwaka imyaka itatu. Cy'igihugu turimo ni. Afese sinzi ibintu turimo. Cyese no mbiri turimo ko yeye. Franchement. Ibintu turimo uwo hamagara kireko niwe nabonye azi kubikina neza. Nuko cyese mbona ibintu turimo kuvuga ishukuru. Ijyano rero irafasha n'ibyo kuri bikeya dufise. Mugabo ijya ntiyaje gutora umuti ubazo dufise. None henda bakarwe urashobora kuyigira urabona baguha amakota bayiguhaye iyo kota irashobora gushakira nibyo bishika kenshi. None mwumva umuti wa yego nivyo abantu yabujije kwera abapolisi urazi ko nabone baza baratora ko duke mu kwiza amamodoka. Ivyo byarahavuye ubu unibaza ko batasubira kuboneka. Mugabo nejo je narabonye impande yaho dukorera nabonye binjiza baca ku ruhande nyarucariwe ni nanukira ikakwe uzobona binjiza abakuru binjiza hariya bagira gutya navyo ntibyagize ntibyahavuye. Rero umuti no kugwiza umwimbu no gutunganya ibintu neza governance transparent ni umuti wonyene. Ivyo bindi byose je ndeka twari ninde mu mbabare. Mugabo bavyumviye ntibagize nabi kuko muri sopo bavyumviriye sibo bafata ingingo zo kwibitoro biboneje bitaboneka oya.